Kantong anak nama sa una kay wala jud ko na anak. Wala ko. Harus mana Huwag mo din ng banggaan. Estoy interesado en andar con ahora. No funciona así. Como dice ella. Escucha, necesito que limpies esto. Ya regreso. Todo. May dugo na. Pizza na. Wala na wala. Nakasud na pala eh. Puedo pasar por aquí.